Dieu est vivant. Il faut que ceux qui l'adorent l'adorent en esprit et en vérité. L'adorent en esprit et en vérité. Dieu est présent. Il faut que ceux qui l'adorent adorent en esprit et en vérité. Adorent en esprit et en vérité. Bien-aimés dans le Seigneur, la Bible dit tout ce qui n'a pas planté mon Père sera déraciné. Et la parole nous le confirme en nous disant encore qu'ils ont vécu à cause du sang de l'agneau et des paroles de leur témoignage. Nous allons invoquer le sang de Jésus à déraciner tout ce qui n'est pas de Dieu. Afin que nous ayons même... Alléluia. Mais nous allons demander à Dieu d'ouvrir notre intelligence. La Bible dit, bien-aimés, que mon peuple ne sera plus dans la confusion. Mais la confusion, bien-aimés, est encore au milieu de nous. Quand la parole est prêchée, il y a de ceux qui comprennent, il y a de ceux qui ne comprennent pas, non seulement qui ne comprennent pas, mais qui continuent à... Bien-aimés, liloba na nzambe, on comprend na oka na maele na yobo ete. Mais on a besoin de lisungi ya molimo mosanto asunga biso. Ce qui totali m'a commis, Nicodème Oyo ayebanaki comme docteur de la loi. Bien-aimé dans le Seigneur, ezalaki na maele na ete. Jésus-Christ aloba ina eka ke sengi abota manasika. Pour kota na bokonzi na likolo, malgré niveau na ye azalaki na ngo ya maele. Mais a comprenant ki yango te. Et loko na kosenga na biso, malgré niveau oyo tozana ngo, mayele oyo tozana ngo, ba étude oyo tosala, mais na likolo nango tosenga molimo mosanto asunga biso to comprendre makomi. Pour na biso moko bien aimé to comprendre te. Yesu a utilisé ba pécheur. Pour le lo liloba e panzana. Cieux proclame la gloire est du ressuscité. Les cieux proclament, la gloire est du ressuscité. Rien n'est égal, Seigneur. Rien n'est égal. Jamais tu seras, l'agneau sur le trône, j'ai fléchi mes genoux, pour t'adorer, toi seul, jamais tu l'agneau sur le trône, j'ai fléchi mes genoux, pour t'adorer, toi seul, jamais tu ne seras.
fléchis mes genoux. J'ai fléchi mes genoux Pour t'adorer, toi seul. t'adorer. Et voici devant ta face fléchir mes genoux, Seigneur. Pour t'adorer ton Saint-Nom. Pour confesser que tu es Seigneur, Jésus, le roi des gloires. Je fléchis mes genoux, Seigneur, en signe d'humilité, Seigneur. Pour te dire que, Seigneur, je ne suis pas digne devant toi. Parle-moi, éternel Dieu des armes. Délivre-moi, Seigneur. Alléluia. L'agneau immolé. L'agneau immolé Nous a rachetés. Nous a rachetés. Oh Dieu. J'ai aimé chanter. je vais chanter La gloire est du récit, j'ai aimé chanter. je vais chanter La gloire est du récit, l'agneau immolé. l'agneau immolé Nous a rachetés. Oh Dieu, à jamais tu seras. à jamais tu seras L'agneau sur le trône. l'agneau sur le trône. J'ai fléchi mes genoux. Je fléchis mes genoux Pour t'adorer, toi seul. Jamais tu seras. jamais tu seras L'agneau sur le trône. l'agneau sur le trône. J'ai fléchi mes genoux. Je fléchis mes genoux Pour t'adorer, toi seul. Jamais tu seras. jamais tu seras L'agneau sur le trône. l'agneau sur le trône. J'ai fléchi mes genoux. Je fléchis mes genoux T'adorer, toi seul. Jésus, le roi des rois. Alléluia, Jésus le roi. Alléluia, Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Il est la source des vies. Alléluia, Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Il est la main cachée. Alléluia, Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Oh, comment ne pas t'adorer, Jésus? Alléluia, Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Oh, comment ne pas t'acclamer les rois? Alléluia, Jésus le roi Encore, give glory to God, glory to God. des rois, le Seigneur des seigneurs. Oh, comment ne pas t'élever, Jésus? Alléluia, Jésus, le roi des rois. le Seigneur des seigneurs. Oh, comment ne pas t'acclamer, Jésus? Alléluia, le Seigneur des seigneurs. Acclamons le roi des gloires, acclamons Jésus le roi. Merci Jésus. Comment ne pas t'acclamer le roi des gloires? Comment ne... Dans l'Éternel. Hosanna, Hosanna au plus haut des cieux, le seul, le vrai, véritable et qui vit et règne à l'éternité. Père, il est écrit que c'est poussé par le Saint-Esprit que les hommes ont parlé de ta part.
Seigneur, nous voulons t'écouter, le véritable Dieu qui nous a créés à ton image et à ta ressemblance. Toi qui as donné un sens dans nos vies et toi qui veux que nous soyons comptés parmi les vivants, Seigneur. Nous voulons t'écouter, écouter, Père de gloire, ainsi dit l'Éternel, la parole qui sauve, qui change, qui guérit, qui transforme, qui élève, qui bénit, qui enrichit. Adonai, que ta parole déracine tout ce qui n'est pas de toi en nous, Père. Quel que soit le temps que cela peut prendre, Yahweh, Père, tout soit déraciné au nom de Jésus-Christ de Nazareth par ta parole. Que ce que nous allons écouter nous aide à pratiquer ta parole, Père, pour la seule gloire de ton nom. La Bible dit, tu avais dit à Moïse, je serai avec ta bouche. Oh Seigneur, sois dans la bouche de ton serviteur que tu as choisi en ce jour, Père de gloire, pour nous transmettre l'ainsi dit l'Éternel. Père, tout ce qui est des sentiments, Père des charnels, Père de gloire, tout ce qui peut être de ses propres pensées, je repousse cela loin dans les lieux arides au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Tout ce qui nous sert, Dieu va utiliser, mais nous allons acclamer pour la gloire de ton nom, de son nom, pendant que j'appelle l'évangéliste Elissimo. Nous acclamons pour la gloire de Jésus. Ce n'est pas pour un homme, mais c'est pour Jésus. Alléluia. Alléluia. Est-ce que tu as obéi Maboko? Tu as obéi Maboko comme responsable. Azan Zambé. Azan la fête. Today is a day of celebration. L'homme qu'on la fête. Today is a day of celebration. Nous allons à matanga télé. We are not having a morning. Toi la fête. We are at the Nous festival. fêter résurrection. We are celebrating the Alléluia. resurrection. Amen. Alléluia. Amen. Nous allons à Rosepela. Be joyful. Parce que tu as fêté les lots. Because we are celebrating Amen. today. Amen. I wanted to sing one song. Il a reçu le nom au-dessus de tous les noms. He has received the name above all names. Amen. Amen. Il a reçu le nom au-dessus de tous les noms. Il a reçu le nom au-dessus de tous les noms. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. Il a reçu le nom au-dessus de tous les noms. Il a reçu le nom au-dessus de tous les noms. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. Tout genou fléchira lorsqu'on... Il a reçu le nom au-dessus de tous les noms. Il a reçu le nom au-dessus de tous les noms. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera le nom au-dessus de tous les noms. Il a reçu le nom au-dessus de tous les noms. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. Merci Père François. Amen, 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 amen. Merci, merci Tofana Bisso. Bisso. God bless us. Zamba pambola biso atozwa milio na tongo lelo. God bless us for those of us that Zala are go here. sepela. Be joyful. Amen. Amen. Toi na fête na sibo moni We déjà are biloko olieza déjà. celebrating, as you can see. Kala te tozala servi. We are going Alléluia. to serve soon. Amen. Alléluia. Amen. Zala go sepela toi qui na nzala table ça déjà. If your Nourriture stuff céleste ça is déjà bien préparé. ready. Amen. Amen. Kala te ba servir biso to olia. Soon we're going to be served. So ngai bongo tonight. to parler lelo na tongo lelo. Today, this morning, wanted to speak So to gozo about, la Bible na biso s'il vous we plaît. can take our Comme Bibles d'habitude. To yebi kande tout ça là. as usual. So nde kwa za mutu asika expliquer If utime someone na is biso awa joining ndezala. us, you explain to them. Tonga to parler lelo sur la Pâque. Today we want to speak of the To Passover. suivre la Bible na biso. We take our Bible. So za na Bible te If you cher do na not voisin have na a yo. Bible, if you may share with your neighbor, To telemi de totanga parole de Dieu. we are going to stand and read the Word of God. To totanga ensemble We are going to read together, et puis to kobanda ko expliquer yango
Malé, malé. And then we're going to explain through it. Exode chapitre 12, versets 1 à 13. Reading the book of Exodus chapter 12 from verse 1 to 13. Yo oyo fandi to c'est la yo kaka. If you are the one Pototanga. sitting down, we are waiting Soko for vous you permettre biso totanga. so that you may Nzambe allow apambola us yo. to read the word of God. Exode chapitre 12, versets 1 à 13. Tu vois, Exodus. verset chapitre moko to otanga, verset moko plutôt. Et chaque texte moko to otanga lelo. Only one text to read Na today. bandi kotanga. I start to read. L'Éternel dit à Moïse The Lord says to Moses et à Aaron and Aaron dans le pays d'Égypte, in the land of Egypt, ce mois-ci, this month, verset 2, verse 2, ce mois-ci this month sera pour vous le premier des mois. shall be for the very beginning of the Il month. sera pour vous le premier des mois de l'année. It shall be the first month of the year for you. Abandé liango sous pour la compréhension. I'm Verset going to 2, read Abi. Ce mois-ci It says this month sera pour vous shall be for le you premier des mois. the beginning of Il months. sera pour vous le premier des mois de l'année. It shall be the first month of the years. Verset for you. 3. Parlez à toute l'assemblée d'Israël Tell the whole congregation, et dites, Israel, and say, le 10e jour de ce mois, the 10th day of this on month, prendra un agneau pour chaque famille, every man shall take a lamb un agneau pour chaque maison. according to their father's house. On prendra un agneau pour chaque famille, And take a lamb according to the father's un house. agneau pour chaque maison. A lamb for a household. Si la maison est trop peu nombreuse And if the household is too pour small un agneau, for the lamb, on le prendra avec son plus proche voisin. then he and his neighbor shall take accordingly. Si la maison est trop peu nombreuse pour un agneau, The house is too small for a lamb, on prendra avec son plus proche voisin. then he and his neighbor shall take accordingly. Yebisa moninga za pembeni na yo, si la maison est trop peu nombreuse Tell pour your un agneau, neighbor, if your house is too small for a on lamb, prendra avec le plus proche voisin. they will take according to their neighbors. Selon le nombre de personnes, According to the numbers of people, vous compterez pour cet agneau, according to each that will eat this lamb. d'après ce que chacun peut manger. Verset 4. According to what each can eat, you shall make your count Yeah. for the lamb. Ce sera un agneau sans défaut, Your lamb shall be without blemish, mâle âgé d'1 an. a male a year old. Vous pourrez prendre un agneau ou un chevreau. You may take it from your sheep or from your goat. Verset 6. Verse 6 says, Vous le garderez jusqu'au 14e jour de ce mois. and you shall keep it until the 14th Et day toute of this l'assemblée month, d'Israël l'immolera entre les deux soirs. when the whole assembly of the congregation of Israel, Wakotumbaye entre deux soirs. they shall kill the lamb at twilight. Verset 7. On le prendra avec son sang Then they shall take some of his et blood on la mettra sur les deux poteaux and put it on 2 doorposts et sur les linteaux de la porte de maison and the lintel of the house où l'on mangera. in which they eat it. On prendra de son sang They will take of his blood et on le mettra sur les deux poteaux, and put it on the 2 sur les linteaux de doorposts la porte d'où on le and the mangera. lintel of the house in which they will Bakozwa eat. makila ye They mwana na will mpate. take the blood Oh of Jésus. the lamb. Bakotia yango entre les deux portes. They are going to put it Na ba deux between deux poteaux ya porte. the 2 posts of the door Pe bokotia yango na lento. and the lintel. Kaka na ndako bakolia mwana mpate. And where they're going to eat the Bakotia lamb. makila yango bitiasia te. You cannot just put this blood Bakotia makila anywhere. yango na ndako soki songolo They te. cannot just put the blood anywhere. Kaka na in the ndako house. esika bakolia agneau. Only the house that will Ne eat the bazwa lamb. makila. Then they're going to take Batia the yango blood. entre deux poteaux. They will put it in the Pe na doorsteps lintel. and in the lintel. Glory to God. Amen. Donc continuez babi, cette même nuit, In that night, on en mangera la chair rôtie au feu. they were going to eat the roasted lamb. On la mangera avec des pains sans levain They will eat it with that unleavened bread, et des herbes amères. with unleavened bread and Jésus, bitter herbs. on That's la right. mangera avec des pains sans levain They will eat it with unleavened et bread des herbes amères. and bitter herbs. Vous You ne shall les eat mangerez it. point à demi-cuit ou bouilli dans l'eau. Do not eat it Verset in 9. raw or Mais il boiled, sera rôti au feu but roasted, avec la tête, its head, les jambes with its legs, et l'intérieur. and the inner parts. Verset 10. Verse 10. Vous n'en laisserez rien jusqu'au matin. And you shall not let none remain in the morning. Et s'il en reste quelque chose le matin, If anything that remains until the morning, vous le brûlerez au feu. you shall burn it. Verset 11. Verse 11. Quand vous le mangerez, In this manner, vous aurez vos reins sains. you shall eat it. Vos You do not just eat it as so. souliers aux pieds You are going to have sandals on your feet et, and vos fasten your bâtons, belt et votre bâton à la main.
and your staff in your hand, et vous le mangerez à la hâte. and you shall eat it in haste. C'est la Pâque de l'Éternel. It is the Lord's Pokolia Passover. ngona mbangu pote za Pâque na We are going Nzambe. to eat it in a hurry because it is the Verset Passover 12. of the Lord. Cette nuit-là, For, verset 12, cette nuit-là, for that night, je passerai dans le pays d'Égypte. in the land of Egypt, I will Et je pass, frapperai tous les premiers-nés du pays d'Égypte, and will strike all the firstborn of the land of Egypt, depuis les hommes jusqu'aux animaux. both man and beast. Et j'exercerai des jugements contre tous les dieux de l'Égypte. And on all gods of Egypt I will execute Je suis judgment. l'Éternel. I am the Lord. Verset 13. Verse 13. Le sang vous servira de signe The sur les maisons blood shall be a sign for you où vous serez. on your houses Je where you verrai are. le sang I will set the blood, et je passerai par-dessus vous. and I will go above Et il you, n'y aura point de plaie and there shall be no qui vous plague détruise will befall quand you je frapperai. to destroy le when pays I will d'Égypte. strike the land of Egypt. Et il n'y aura point de plaie qui vous There shall be détruise no plague quand je frapperai to destroy le pays you d'Égypte. when I will strike Je the land verrai of le Egypt. sang et je passerai par-dessus. I will see the blood and I will go Et il n'y aura over, point de plaie qui vous détruise and there shall be no quand plague je will destroy frapperai le pays you d'Égypte. when I strike Egypt. Elohim est grand roi. The great King, Tango ekoki tolingi toyoka yo Nzambe. time has come to hear you, Lord. Toyoka ba We politicien. have heard political Une fois people, tovota bango and those that have a voted, changer ba rendez-vous ba they promesse apesa have biso. changed their promises. They have Toyoka ba given us. noko We have heard to bokola unbelievers, senga mbongo na pesa te. those that have A asked for changer money, they maloba have not, and they modinga. have changed the Mais words so of toyoki yo God. But Nzambe. if we hear you, Fina biso Lord, ebongwanaka. you have put this Et voilà change. pourquoi Seigneur na tongwa lelo. Why this Na morning, après-midi Lord, lelo. this afternoon, Tolingi Lord, toyoka nde yo we Nzambe. want to listen to you, So bato oyo Lord. baye na yo esika pe. Those that have come in this Balobi place, bayoka Lord, nga etela grand they roi. want to hear me, Lord. Bakozwaka akufa. They will only receive Mais soki death. ngai na bango But toyoki if nde yo you Nzambe. them and I hear you, Bombo Lord, na biso our kobongwana. lives will change. Molimo na Nzambe eloba na yo. Lord, when you speak, Glorifie ton nom Jésus. glorify your name, Que O ton règne Jesus. vienne. May your reign Que come. ta gloire se May your manifeste. glory be Dans ma manifested. prédication, In the time of dans ma preaching, message oyo, in this message, de rendre toutes pensées captives we may all to give all à l'obéissance de in Jésus-Christ. the obedience of Jesus. Que l'honneur, la gloire May the honor and the glory reviennent à toi Jésus, return to you, de Jesus, l'éternité en for éternité, eternity, de siècle en siècle. time to Amen. forevermore. Amen. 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 Tovandi na biso. We may be seated, please. Nzamba pambola biso. May God bless us. Tobénir Nzambe mpo na tongo lelo We ape bless biso. God for this morning He has Tobénir given us. mpe berger mpo na faveur mpe grâce accordé biso. The shepherd that the favor and Notre grace has Père, given le us. révérend Yende. Our Father, the Reverend Wa permettre que Yende, toleka liboso to partager ensemble na allow us tongo to lelo. come forward and share the Que word le of Seigneur lui God. bénisse. May the Lord bless you. Amen. Amen. Cher oyo, At this altar, eza cher. it is also, Soko nango na cher. if you come in, it's Et speaking écoutez au of the cher. altar, it will go to Amen. flesh, you're going to be flesh. Cher oyo, This altar eza cher. is an altar. Soko nango na cher. If you come with it at Et the écoutez altar, au cher. it go, Alléluia. it costs you. Amen. Gloire à Jésus. Glory to Jesus. Toli tolobela sur la Pâque na tongo We lelo. want to speak of the Pâque. Passover. Grand thème na biso ya année The toyebi. great theme of our year we know. So boko bongisa so ba micro s'il vous plaît. If you can, Grand thème na biso ya année. the theme of our year Eza la restauration. is restoration. La restauration. Restoration. Wana eza grand thème na biso ya That année. is the theme of our year. Et sous thème na biso ya tongo And lelo. the subtitle for this Eza la morning Pâque. is the Passover. Amen. Tolobela sur la Pâque. We're speaking of the Passover. Pâque eza nini? What is the Passover? Alléluia. Amen. Pâque est un mot hébreu. Passover comes from the word Hebrew. Babengi yango Pascha. They call it Pascha. Cela veut dire This means passer par-dessus. to go above, Koleka likolo ya. to go above something, Koleka pembeni ya. to go beside Yango na something. verset 13 oyoka. That is why in the verse Abete le sang vous 13, servira de signe. that with blood you Et will quand go, je verrai le sang, and when I will see the je blood, passerai par-dessus. I'm going to go above. C'est le Pâque de l'Éternel. It is the Passover of Alléluia. the Lord. Amen. Donc Pâque ni kolobaka ke. Passover means Koleka likolo ya. go above, Koleka pembeni ya. go besides. Gloire à Jésus. Glory to Jesus. Amen. Bible to totanga awa. The Bible we just read, Bana Israël baki na mboka the d'Égypte. children of Israel left the land Et of Nzambe Egypt, alingaka kangola bango. and God wanted to Et bless Nzambe them. na biso. And our God, Aza Nzambe oyo amonaka makambo ndenge biso tomonaka God te. that sees things that we do not see. Alléluia. Amen. Aza Nzambe oyo amonaka ndenge biso tomonaka He's te. the God that sees things that do how we do not Aza see. Nzambe oyo akanisaka ndenge biso tokanisaka He te. thinks how we do not think. Et notre Dieu, And our God, l'Éternel des armées, the Lord of our aaki déjà na plan moko pour la libota na has Israël. already a plan for the children of Pour Israel adélivrer bango. to deliver them. Et Nzambe bale komona déjà And God saw already délivrance à the Israël. deliverance of Et Israel. voilà pourquoi il comme ça Moïse. That is why he said Na to verset Moses, 2. in
verse 2, Abi, ce mois-ci it is this month sera pour vous for you it shall le be premier mois the first month de l'année. of the year. Mois avril. The month of Pour April la bango. for Et them comment que le premier mois was as if the il y a first année. month of the year. Alléluia. Amen. Nzoka nzambe. But God, Azala calendrier na ya ndenge moto na He biso. does not have the same calendar as Nzamba us. koya alobi. God can come and say, Eloko eza vert. this thing Ya is couleur green vert. and it's going to be green. Bien que tout le monde ngo rouge. As we can see, Mais it nzambe red, loko aza vérité. because God Sambi is que eza true. vert. If He says it's Iko green, koma pe vert. then it will become Comme green. dans le ça changer moi zate. And no one can stop Him Parce from qu'il est changing, Dieu. because He is God. Alléluia. Amen. Nzamba yebisi God Moïse. tells Moses, Yebisa bango. tell them Que ce mois-ci that this month sera pour vous shall be for you le premier des mois de l'année. of the year. Pour la nini? Why? Parce que Nzambe Because God a dit un plan pour délivrer had a bango. plan to deliver Nzambe a them. préparé la délivrance pour God was Israël. preparing a Alingue deliverance de for the temps bango children. za délivrer. He wanted us them Pas to be pas delivered, comprendre que to understand moi na bango ya that délivrance. the day of the Yango month ba of compter the yango. deliverance, it shall be, Yango ba compter yango. they are going to count Loko la it première mois as the first ya month année pour na bango. of the year for them. Alléluia. Premier mois. The very first month. Nzambe ngala bakaka ke. God wants to see Elinga pour na Israël. for Israel, Ngala eloko mo ya it commencement. is something of the Eloko mo ya beginning, bandisika pour na something bango. of the beginning for them. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nayebi na mboka oyo tozala I Angleterre. know in the country that we are in the UK, Calendrier ya Angleterre sotali yango. England, if you look at the Mois calendar, d'avril. the month of Et la April, premier mois na bango na année. it is the very first month for them. Yango mo na ba loi nyoso That is Angleterre. why you see the laws Échangeaka of le the 1er UK, avril. it changes. Alléluia. Amen. Ba loi ya The Angleterre. laws of the Échangeaka en UK, avril. it only changes in April. Loba na amen. Say amen. Nzambe a de prendre la calendrier Angleterre te. God does not look at the calendar of the United Kingdom. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nzambe a bisi Israël. God tells Israel Que moi oyo that this month ekozala pona bino. Ekozala pona bino. it shall be for you Premier mois ya année. the very first month Parce of que the Nzambe year. a ko préparer Because God came une to prepare délivrance a deliverance pour les enfants for d'Israël. the children of Israel. Yango yebisi Moïse. Loba na bango que ce mois-ci That this month sera pour eux shall be for un them commencement. the beginning. Ce mois-ci This month sera pour eux shall be for un them début. the beginning. Ce mois-ci This month sera pour eux un mois nouveau pour la bango. month for them. Alléluia. Amen. Si kanga na yebisa mutu mo azana salle na tongo lelo. Tell someone with us this morning. Mois ya avril. The month of April. Mois ya avril pour na yo. Month of April. Nzamba linga yebisa okake. God wants to tell Eza mois ya sika pour na yo. the very first Ozala month kelo of mwana na janvier kino na mars ozuite. from January to April. Bana janvier kino mars. Ozala kelo kozu yango te. You did not have Mais something. na mois avril. But in the month of Nzamba April, banisa yango une année nouvelle. God has made it a Pour na new yo. month for you. Parce que ko recevoir. Et l'homme on est kozela te. Something that you were Et not comme année nouvelle pour na yo. But a new month Parce for qu'à you. Nzambe. Because he is God. A dépendant na calendrier It's ba not tuté. depend on the month that Aza you mettre à temps people. place circonstance. For all the circumstances. Il est le roi des rois. He is the King of Alléluia. kings. Amen. Alobi na bango He says to que them mois d'avril that this month et of comme mois ya April sika. shall be a new Pour na month bino. for you. A continuer. And he carries on. Ayebisi And he Moïse. says to Loba na Moses, bango tell them que chaque famille that each family, bakozwa un anneau. they are going to take a lamb, Mwana na mpate. a lamb Il y a une année. of a year old, Faut balia. and for them to eat. Faut pas compter nombre ya bato They bazalanda. must count the number of So people bamoni in que the- mwana na mpate oza If munene. they see that the lamb is too Pour na big nombre ya bango na ndako. for the household, Bas'associer na ba voisin. they may have a way with the Faut balia neighbors yango. for them to Alléluia. eat it. Abiso bamoni They que say that if you see anio yango that the lamb, na nombre ya bato. for the amount of people Oyo bakolia yango. that will eat Que eza it muke. is small, Bas'associer. then they need to Na ba voisin. associate with the Faut neighbors balia so ensemble. that they may eat together. Glory to God. Alléluia. Amen. Mois de Pâques. The month of Mois ya Passover, Pâques. the month of Passover. Alléluia. Amen. Tu parler sur la We're Pâques. speaking of the Tu Passover. parler sur la We're Pâques. speaking of the La Passover. Pâques. The Passover. Eza makambo so permettre biso te na Pâques. There's some things that does not allow us. Oyo eza égoïsme. That is pride. Alléluia. Amen. La Pâques ne nous permet pas d'être The égoïste. Passover does not allow us to be proud. Nzambe ayebisi Moïse. God tells Moses, Loba na bana Israël. tell to the children So of bazwi Israel, mwana mpate. if you have Oyo ya that, une année. that is 1 Ya year sans old, défaut. and without Ntango balingi balia ye. and when they want to Faut ba eat it, compter nombre ya bato baya na they ndako. count the amount of people in the Et so bamoni household. ke nombre ya bato If they see the amount of people na quantité ya anneau and the amount Et of the land, kokate, it is not enough, bas'associer na ba voisin na they bango. shall share with their Faut balia neighbors ensemble. so that they may eat together. Et voilà pourquoi na Pâques. And that is what the Nzambe Passover, alingi te tozala ba égoïste na God Pâques. does not want us to be Yango proud ayebisi people. bana So he Israël. tells the children Que of bas'associer na ba Israel voisin. to share with the La neighbors. preuve année. This is the proof. Nayebi is te so that- remarquer I do yango. not know if you Na ba see shop this. batie ba eggs ya Easter eggs. In shops they have Easter
Easter eggs. Ok, nous share avec l'hôpital là-bas They là, on are va s'occuper sharing là. with the children in hospital. Na éviter ça dans ma compagnie place bosala ka bosala I do yango. not know in the Pana companies biso where you bosala na work, compagnie. but in my Donc company, ça ba donation na 1 pound they 1 pound. gave donations of £1. So ba chocolat wana They ya. bought these chocolates Bakati ka mona Alexandre Hospital. and they went to give it away. Amen. Amen. Pour ba share na bana mala So ba that share na they may batu. share with children and other people. La Pâque ne nous permet pas d'être égoïstes. The Passover does not allow us to Nous be avons proud. que tous sangisa, tous share. God is telling us to share. Bien aimé dans le Seigneur. Beloved in the Lord, La vie, il faut pas que biso. in life we do not say I. Faut alone. pas qu'on We kabola, qu'on must partager. also know how to share with Biloko to others ngona baninga. the things that we have with Alléluia. our friends. Amen. Nzamba isonge bo partager ngona ba God is voisin. telling them to share it with the neighbors. Ce qui nzamba délivrer yo. If God delivers Ce qu'on you, comprend réellement que ça qui a été and délivré. if you truly understand that you are delivered, Koko bomba témoignage on pour la you voisin are yo. not going to hide your testimony for Si the réellement neighbor. Dieu t'a délivré. If God has truly Si delivered réellement you, Dieu t'a béni. God has blessed Koko you, bomba lipambo lui pour na you yo. shall not hide the Okobanga te ko blessings yebisa for baninga. yourself. You shall tell Okobanga te ko others. kabola ngona You will not be muninga. scared to share with Pour your la maman neighbors. nzamba bénir yo. Because God has blessed Ah, you. so comprendre que na If you understood that in the Passover, faut la share na that I muninga. need to share with Okozanga the te. beloved, you will not lack Kopesa muninga. to give Oyo to the salango. neighbor what you have. Alléluia. Amen. Nzamba lobi na bango. God tells them Bo sangisa. to share. Vous allez manger avec les voisins. You will eat it with your neighbors. Il ne faut pas être trop égoïste. Do not be proud. Pourquoi? Why does it say? Parce que l'agneau on peut dolia. Because the lamb that we are eating, En réalité, in truth, quoi il ne peut boya. he can also refuse. Amen. Amen. L'agneau, The lamb, Ancien Testament, they said that in the Old et ça Testament, ombre à Nouveau is the Testament. shadow of the New L'agneau Testament. on a Christ. The lamb is Christ. L'agneau il ne peut pas être égoïste. The lamb was not proud. Parce que l'agneau pas être égoïste. Because if the lamb was Quoi il proud, ne peut boya on la he could Gethsemane. also say that he Tant que la refused to us. Gethsemane, Because hamoni makambo kwa mona. he saw the things Quoi il ne peut that pas kima peut boya. and that you can see Mais à and run away l'hôpital, from. But he said, na no, cosa égoïste I te. cannot be Ami proud. père, He said, Father, que ta volonté soit may faite. your will be done. Andimi akufa. And he has accepted to Andimi a die chair pasi pour la and to biso. give the share this flesh for Alléluia. us. Amen. Voilà pourquoi bisope. That is why also Toi us, égoïste te. we shall not be Toi proud pas with au kabola na our baninga. things, to share with our Ba bonne beloved nouvelle. good news Ba bonne chose. and good things. Pourquoi partager kama kama To mabete. share, do not share To bad partager kaka things. kisongi songi To te. share gossip. Pourquoi partager kaka koswana te. Or arguments. Pourquoi partager makama You malamu. can share good things. A délivrer God nga. has delivered Na me. comprendre que j'étais vraiment délivré. That I was Na delivered, partager délivrance and na nga na I mutu shared asangi my yango. deliverance with Nzamba someone benir nga na else. mbongo. God has blessed Amoni me ke with ndeko na nga money, zozanga. so that my Na beloved kaboli na is wa zozanga. so I shall give them. Pas que zo recommander biso The comme ça. Passover is recommending us Tolia na baninga. to come with our beloved. Mutu neza siko. Your head. Est-ce que okabolaka na Are baninga? you sharing with your friends? Alléluia. Beloved? Amen. Est-ce que vous partagez? Are you sharing? Jésus le roi des rois. Jesus the King Amen. of Kings. Amen. Verset 4. Verse 4 says, Si la maison est trop nombreuse, If the soki ndako eza moke, if the house is small, bolia yango na ba voisin. eat it with your neighbors. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Verset 7. Verse 7, Balobi boy. they say, On les prendra avec son sang. then they shall take some of its Et blood on le mettra les deux poteaux and put it on the two sur le doorposts linteau in the lintel et les portes de la maison in the house of the door où on mangera. where they are going to eat. Verset 8. Verse 8, Cette même nuit, thou shalt eat on en it. mangera la chair rôtie au feu. They will roast it on fire. On la mangera avec le pain sans levain They shall eat it with unleavened et les bread herbes amères. and bitter herbs. Alléluia. Amen. Habitant bokoswa mwana They say pate when you are going to take the lamb, qui est l'image à Christ. that is the image of Oyo Christ, andimaki akufa mpona that biso. accepted to die for Oyo you and andimaki I, akufa mpona biso. to die for us. Habitant bokoswa agneau wana. He said he's going to take the lamb, Bobomi ye. you are going to slaughter it, Botumbi ye. you are going to roast it. Bible eza na ba précision hein. The Bible has Ayi precision. botokisa ye te did not say botokisi ya to mwa botokisa boil bolia ya it. bouillon. Non non non. It did not say to boil Na basa it. ye They rôti. say you need to roast it. Amen. Amen. Botumbi yango. You have roasted Bokoswa it. makila. You are going to take the blood. Bopakoli na ba porte. You are going to porte. you are going to mark it on the Ya ba doorpost. cadre ya porte. On the doorpost Bopakoli na lento. and in the lintel. Amen. Amen. Et puis bokolia yango And you are going to eat na ba it pain sans levain. with unleavened bread. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Bokozwa agneau. You are going to take the lamb. Bolie ye. You are going to eat it. Bozwi makila. You are going to take the Bopakoli blood na porte. and Dans les deux poteaux à and porte. paint it on the doorpost Bopakoli pe na lento. and on the lintel of the Jésus. door. Amen. L'agneau oyo tolingi tolia. The lamb that we want to Azali eat, kaka Yesu it Kristo. is still Jesus Yesu Christ. andimaki anyoka mpona biso. Jesus accepted to die Yesu for andimaki us, mpe akufa na croix mpo biso tobikisama. accepted to die on the cross for us, Yesu oyo andimaki anyokoma who mpona was biso. accepted to suffer for Il n'a us. pas été égoïste. He was not proud of Otoloba ake na himself, Gethsemane. but you could say
na Gethsemane, in Gethsemane, tant amoni souffrance à that when he croix, saw the suffering akoki in the pe ko cross, abandonner. he said he could Mais have alors, abandoned, Père, but he said no, Père, Father, que ta volonté soit may faite. your will be Le done. cœur na yo papa ekokisama. May your will be done. Andimi akufa. I believe Anio wana zaki égoïste the te. lamb was not Apesi proud for vie na ye mpo na himself. biso. He gave his life for us. Yango, He wanted to un share jour, it. One day, L'agneau yango. the lamb, Tambu Jean-Baptiste. when John the Baptist, Amoni ye. he saw him, Ah, eza lokwa namoni diake mafakala. it's as if he saw Dike Mavakala. Ulamba ke o diake mafakala. You see Dike Mavakala? Abi, ebisi bino suko. Tala ngulu wa mafakala. He said, look at the pig of Amen. Mavakala. Amen. Abi tala ngulu wa mafakala. He said, look at the pig of Mavakala. Je crois que papa mafakala o sepelate. I believe that is not Alléluia. going to be happy. Ah, sepelate o benga ngulu koma. He said, how you are going to Nga call me mamu a tu obenga pig? ngulu ndenge. How you calling me a pig? N'est-ce pas papa diako? Isn't Mais that siko right? Jean-Baptiste tanga amoni John Yesu. the Baptist, when he Wole saw bisa Jesus, boka tala Yesu. instead of telling them, look at Habitez. Jesus, he said, no. Voici l'agneau de He said, Dieu. here is the ôte Lamb les of péchés God du monde. that will take the On sins l'a of the présenté Yesu world. lokola mutu. Instead of presenting Alakisi Jesus lokola as a- nyama. he has showed Jesus Abimisi as a- lokola nyama. as an animal. Alakisi ba oke. He showed them Bomoni this- nyama oba papa na biso You baliaka see na this Egypte. lamb that they have eaten in Nyama Egypt. ngoyo akomi It is mutu. the same person that Aye has po kangola masumu na He has biso. become man to die L'agneau for de sin. Dieu qui ôte les The péchés du Lamb of monde. God that takes the sins Yesu of de the world. Nazareth. Jesus Christ Jésus of de Nazareth. Jesus Andimaki of akufa pona Nazareth. biso. Accepted to die for Babita us. boko boma He ye. said when you're going to Bosu worship, makila. you're going to take the blood Opakoli yango na balento. and put it on the Otila lintel lento. and in the doorpost. Eliko bakake. This means David azoba ba ete. that David could say 10 000 tomberont à ma gauche. that he was going to come 10 000 tomberont à ma droite. Moi je ne serai jamais atteint. I will never be Ezaka on the likolo throne. te kombola yo. It is not only above, Ezaka likolo te ko protéger it is yo. not only above that Soko lié agneau. if you eat the Makila lamb, wana. the blood Et protéger kala is likolo te. not only to protect Et you ko from protéger na above, droite na to yo. protect you on Et your ko protéger right pe na gauche and na yo. also on your Parce qu'on left. lié l'agneau. Because you have eaten L'agneau, the lamb. c'est Jésus. The lamb is Jesus. L'agneau de Dieu. The lamb of Oya kwa God. kangola biso. That changes Balobi boy. He says Tambo ko lié agneau. that when you go to eat the Bolia ina lamb, ba pain sans to levain. eat it with unleavened bread. Pain sans levain. Unleavened Ezaka bread lipa o ezanga levure. is the bread that does not Pain have sans yeast. levain. Unleavened bread Ezaka lipa o ezanga is the levure. bread that has no yeast Alléluia. on it. Asuka wana te. It did not stop there. Habita bolia agneau. He said when you're eating Faut the bolia lamb, ina matiti ya you bololo. must eat it Ah, with Jésus. bitter herbs. Faut bolia ye na ba You must herbe eat na ba it. herbe amer. Bitter herbs. Lia agneau The lamb, na lipa o ezanga the levure. lamb with Esuka wana te. and it did not Mais stop faut lia there. ina matiti ya You must mubesu. eat it Matiti ya bololo. with bitter herbs. Jésus. Jesus. Alléluia. Amen. Mais comment peut-il biso agneau to lia? How have you given us the lamb to Lia ina eat? lipa. To eat with unleavened Mais on va bread. surtout lia na matiti ya And bololo you're twani. telling us to eat it with bitter herbs. Alléluia. Amen. Tika na yebisa yo. Let me tell you, Ezana bato ebele. there are many people, Bama ko pona. they started to choose Maloba oni esepelisa the bango. words that pleases them. L'agneau c'est Jésus. The lamb is Jesus. Qui est Jésus, qui est He sa is parole. Jesus and the word. Tant qu'on lit agneau, When you are eating the faut lire la lamb, parole là. you must eat it with Maintenant the ça va word. partout. Because there are Comment people reprendre ma parole? starting to choose the Soko word. te ye bongwana. Go this A way, fâché. the word. They are So bien que angry. ça va pambola yo. They say God are going to Agangi. bless them. They are happy. So bien etika kindoki. They say A that fâché. So bien etika koyiba. They say stop A it, fâché. they are So going bien to etika lokuta. Stop A lying. fâché. They'll be- Ndola wako lia agneau te sans matiti ya bololo. Eat the lamb without Amen. the bitter Tant qu'on herbs. lia agneau, faut When lia you ina are matiti ya eating bololo. the lamb, you have to eat with C'est-à-dire, bitter herbs. That means Faut lia liloba la nzambe na ya sukali na ya bololo. to eat the word of God. Tu ne peux pas manger ka sukali, sukali, You cannot just sukali. eat sweet words. On reçoit diabète. You are going to have Faut diabetes. mixer. You must mix Faut it. mixer. You must mix. Na matiti ya bololo. With bitter Faut herbs. sala bien na santé. Because if you go, Ndoka matiti ya bololo. you're eating bitter Eza ba herbs. kamba ko bikisa yo. It's as if they're Po kota na eating bokonza likolo. to go off Ndoka the matiti ya road. bololo. Because Na bitter makoko ko herbs, sala yo. God, Homo na gloire en Zambé. give you the glory Tu ne peux of pas God. manger l'agneau You cannot eat the sans lamb les herbes amères. without bitter Ah, herbs. sans matiti ya bololo. Without bitter On ne peut pas herbs. parler de Pâques dans ta vie. You cannot part of the Sans matiti Passover ya in your bololo. life without Il n'y a bitter pas de herbs. Pâques dans ta There vie. is no Passover in your life Abandeli sans matiti ya bololo. without bitter herbs. Makolo bata Pâques pana otesa. You cannot have the Passover. Fondi maolia agneau. You must accept Na to eat matiti ya the bololo. lamb and bitter Fondi herbs. molia agneau. You must Na accept matiti ya bololo. to eat the lamb Lia and liloba na bitter herbs. Nzambe. Because it's the word Na of oyo God. swayo. Yango Ezekiel alobi That ete. is what Ezekiel could Tango say. nazolia rouleau. When he's Na eating, munoko nanga ezaki lokola miel. my mouth was Maintenant like ekitna honey. estomac na ngai ekomi bololo. Because his mouth was as Oh, if it la was parole bitter. de Dieu. The word of God, Ate suyo. even if it Mais hurts c'est la you, parole de but Dieu. it's the word of Faut lire God. encore bongo. You have to eat Et là it pour and ton so. santé, It's for et là pour ton bien. for your Car good. c'est la parole de Because Dieu. it's the word of On ne God. peut pas manger l'agneau cannot eat sans lamb les herbes amères. without bitter herbs. Ah, est-ce qu'on peut acclamer pour le roi des rois? Applaud for the King of Est-ce qu'on Kings. peut acclamer pour Jésus? We applaud for On peut
pouvez acclamer pour Jésus. Applauding for Jesus. Glory to God. Glory to God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Jésus. A continuer le Bible. It carries on and Tant says, que vous liango, when you are eating, faut vous liango ba reine bien faire la série. you must eat it with the belt fast. Voilà t'as ba sapato. And wear your Nan sandals zete na maboko. and your staff in your Vous liango pe hands. mbangu mbangu. You must eat it in a hurry. Pour la nini. Why? Tant que vous liez pas. Because when you are eating Faut in a vérité, hurry, la ceinture, your ça na truth yo. must be in your belt. Faut vérité que la The truth ceinture. will be in your Les belt. anayo. Must be Faut lier fasting agneau. to eat the Faut la lamb chaussure. in your shoes. Qui est les ailes qui donnent l'évangile. It says you're the Faut gospel. la zèle ya You évangile. must have the zeal Faut of the lier gospel agneau. to eat the Faut la lamb. na bâton na loboko na yo. Staff in your Bâton hand. ça. The staff. Nzete o ba berger. It is that the Ba ki na mpona ko protéger ba brebis ba bunga te. shepherd had Nzoka to bâton wana. because Ko bikisa yo. it can heal So you. na ko tengama. If you wanted to fall, Bâton zongisi yo. the staff can Wa bring fa you ngozoli ya back Pâques. and bring us the Abi Passover. pe. He said, O liango lentement do te. not eat it Mais slowly. faut liango hâte. You must eat it in a Car c'est la hurry Pâque de l'Éternel. because it is the Faut Passover of liango the mbangu. Lord. You must eat in a Oh, hurry. bien-aimé dans l'Éternel. Beloved in the Lord. Bien-aimé dans le Seigneur. Beloved in the Lord. Bato belé. Many people, Wakasa ke tosa na temps. they are speaking of the Bato time. belé. Many people, Wakasa ke tosa na temps. the thing we have time. Christ a lobby. But the Rachetez le temps. that we buy the Car time. les jours sont For the mauvais. time is bad. Rachetez le temps. We buy the Car time. les jours sont For the mauvais. times are bad. Na Gethsemane. In Tango Gethsemane, Judas saye pa ateka Yesu. when Jesus came to Yesu ayebisi ye. Jesus said, Oh, ça na ngoko sala. what you Sala yango mbangu parce que do na it quickly attente. because I do not Yesu have akomaki time. pressa pa na Golgotha. Jesus was in our Même house si because tu as he fait wanted le to- vite. He said, do it Parce quick que je n'ai pas le temps. because I do not have Et the comme il a time. tango bien aimé. You have come to that Pour donner la time. soif évangile. But the gospel of Christ Et comme il tango. is a time Donne la soif évangile. that we need to have the Pour gospel. ça évangile. That need Ya of the ko luka lo bala gospel. zambe. To seek the word Ko of lia yango na God. mbangu. To speak in a Parce que hurry. tango etikali Because the zute. time is very Tango etikali short. There is zute. no more Habita mozoli time. yango. When you are eating, Boli yango mbangu prêt à eat it in a partir. hurry. Car c'est la Pâque de Because it l'Éternel. is the Passover of the Lord. Alléluia. Amen. Yo mtu zolala. You are the one that is La sleeping. muka tango za mabe. Wake up the time it is Yo bad. mtu zolala. You are the one that is La sleeping. muka tango pi Wake mabe. up the time is bad. C'est la Pâque de It is l'Éternel. the Passover of the Bali yango Lord. malembe You malembe do not te. eat it slowly. Boli yango mbangu You poso must kende. eat in a hurry Parce qu'on ne because sait you pas go. ce qui va arriver. Because you do not know what is going Il to ne peut happen. acheter le temps parce que tu as You habité. said to buy the tab Il ne because you do kokoya. not know what will happen. Alléluia. Amen. C'est la Pâque de It is l'Éternel. the Passover of the Lord. Vérité lokola ceinture. The belt of truth. Poli ya nzoto na nkolo. So you can eat the flesh Yango apôtre of Paul the na Lord. Corinthiens. That's why Apostle Ke Paul bozo says in lia yango Corinthians, kabilialia. do not just eat. Ndenge pastor aloba kibudi kibudi. As pastor says, Yango bato ebele. many people, Bazwi ba malade. they are ill. Bato ebele. Many people, Bakufi. they are dying Mpona ceinture ezalaki te. because there is no truth Hallelujah. in the belt. Amen. Ceinture faut ezala poli ya You need the agneau. belt to eat the lamb. Okolia of God. agneau kabilia You lia te. cannot eat the lamb Faut na just so. ceinture poli You agneau. need to eat the belt of Faut na truth. sapato poli You agneau. need your sandals Okolia to eat the agneau lamb. te pie ni You makolongulu. cannot eat the just Faut la so ta sapato. empty. You need to Faut wear la your nanze sandals te biloko and misato, have faut la your lango. staff. You need to have Poli your agneau. thing to eat the lamb. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alors, Bible, dans verset It 12, says dans in verset the 13. verse 13, Ah it oui, says, quand je verrai le sang, when I will see the oui, blood, toi, ceux qui sont là, I want to finish here. quand je verrai le sang, When I will see the blood, je passerai I par-dessus. will pass over. Ah oui, le sang vous servira de signe. The blood will be the Passover Et will quand be je a verrai le sign. sang, And when I see the blood, je passerai I will par-dessus. pass over. Makila yango, The blood, matiaka nga bitiatia te. I did not just put it as Matiaka nga so. na ndako oyo baliaki I've agneau. put it in the houses that I've Nde eaten batiaki the makila. lamb. That is why they have placed the Et blood. ange alobi na bango. And the angel said to Eza te them, so namoni ndako batonga yango na modele moko ya baetage nde na it's not oleka. if Non, the non, non. house is beautiful, then I will pass Alobi te ke so namoni ndako batonga yango na forme ya baegyptien nde na over. Or in the oleka. form Te, te, of te, te. Egyptian that I will pass over. Abika No. ndako esika makile He kozala. said only in the house where there's going to be the Esika blood, bakotia makila. where the blood will Ayebi be. ke awa nde He baliaki said that agneau. here I will know Ange that they have akoleka eaten the likolo. lamb. The angel will Akosote go yo. above and is going to go Yango wana soko lie above. agneau. That is why if you eat the Même si lamb, bandoki bayina butu po bakita even likolo if ndako people na yo. have come at night Loka to makile kill kozala you, wana. because the blood will be Akomprendre there, ndo kake they kwela ndako will avoise bakangi na understand tongo. that, they're in the Akomprendre danger. ayaki me amona ka They will ebale not moko boye. understand that they have come Parce for que something oliaki else. agneau makile sa wana ezoloba Because pona the yo. lamb was there to Oh, protect le sang you. de Jésus The blood of qui Jesus a été coulé sur la croix de that poured in Golgotha. the cross for Le you. sang qui crie plus que le sang d'Abel. The blood that speaks Le more than the sang blood et of Abel Abel. kama ki vengeance. That the Abel have Mais come for Yesu ye po vengeance. epeto la biso But koma petwa. Jesus' blood came to Makila Yesu ye save po us, epikisa biso. came to heal us, Makila Yesu ye po esokola masumu na came to biso. wash away our sins, Tokoma petwa liboso na to Nzambe. become holy Makila before the etabaki na Lord. croix. The blood that poured Pona upon yo the pe pona nga. cross for you and I, Pâque de l'Éternel. the Passover of the L'agneau Lord, de Dieu the Lamb of God qui a donné sa vie
pour nous. That's given his life for us. A coupé sa vie. You can also refuse. He could have also refused. Refuse and say that I will not do this. But he has accepted. He accepted to go all the way to the end. Isaiah 53 says, il a été amené comme un brebis. he has finished as a shepherd. Il n'a pas ouvert sa bouche pour He parler. did not open his mouth to speak. Alléluia. Isaïe 53. They say as a shepherd, did not open his mouth to scream when they are slaughtering. Amen. L'agneau de Dieu. The Lamb of God. L'agneau de Dieu. The Lamb of God. This morning, beloved, l'agneau de Dieu to show you qui the ôte les péchés du monde. that takes away the sins of the world, that have died. enterré. They said that he was buried. Et le troisième jour, And on the third day, he resurrected. That is why we are celebrating of the resurrection of Jesus. Because his resurrection, we have received victory. In his resurrection, your things have changed. In his resurrection, the situation has changed through his blood that he has poured. Hallelujah. I do not know what problem may be. I do not know what your problem may be this morning. But all I know l'agneau de Dieu. is that the Lamb of God, if you look at us, we will tell them l'agneau de Dieu the Lamb of a God donné sa vie has given pour toi et pour moi. his life for you and Il va te I, fêter les so that résurrections you're et going to celebrate him today. If you believe au it, lienzo tonaye and you have eaten his au flesh, meli makila and you have drunk his okomona blood, bikamwa. you are going to see the Nzambe pambola miracle. biso totelemi May na God kombo la bless Yesu. us. We may please stand and pray. Totelemi tobondela. We can please stand. Bayembi baleki liboso. The musician, if you may come forward, please, Yamboto kende kolia nzoto tomela so that we may eat the flesh and drink the blood. Hallelujah. Tellement réalisé May Nzambe. you please stand and realize the goodness of God, Talisio l'agneau de Dieu. showing you the Lamb of God. Natalisio makambo agneau yako sala pona biso. Showed you what he have done for us. Il s'est donné lui-même, il s'est offert lui-même Himself pona biso. for us. Tobandi ko remercier Nzambe pona We maloba are tongo lelo. thanking God for the word this morning. Tombola mongongo bana ko pambola Nzambe Raise pona your loba ya tongo. voice, and we are thanking God for His word. Pambola Nzambe pour le We are sa blessing parole. God for His word. Élève ta voix, tozo bondela, élève ta Raise your voix. voice. We are praying. Bien-aimé, tozo bondela. We are praying L'agneau akufaki pona for yo. the Lamb that Akufaki has pona nga. died for you and I. Apesa monoko pona oloba. Has given you a mouth to speak. Bondela, pesa Nzambe merci pona maloba ya tongo lelo. Thank you to God for this morning. Pambola Nzambe pour sa parole de ce Thank matin. God and bless De God cet for His après-midi word plutôt. this afternoon. Lobela agneau maloba. Tala musala salaki pona yo pona ngato bika. Think of the word that the things that I have done for Akwai ko you. kima na Getsemane ma kima te po yo na ngato zo bomoyo. Yesu ndeko na bolingo. Yo lingi kamingi. Yo kufela kinga. Yo talisi kaitela. Emba hallelujah. Oh, Masia. Jésus. À cause de son amour, animateur à Golgotha pour la Nzambe aza malamu. Yesu aza malamu, bien-aimé. Yesu yo malamu oh, pesa ikinga ibomo kozala sena oh, moye kosila te ngai nalingi ye
et donna aux disciples. And gave it to the disciples. En disant, by saying, prenez et mangez. Take and eat. Ceci est mon corps. This is my body. And wait to eat as ne mange pas avant tout le monde. Do not eat before everyone. Nous allons manger ensemble. We are all going to eat together. Viens dans l'ordre. Come in order. Le Seigneur nous a aimés comme on n'a jamais aimé. Il nous guidait chaque jour comme une étoile dans la nuit. Quand nous partageons les pains, tiens les pains, ne mange pas avant les autres. Nous allons manger comme une seule personne. C'est les pains de l'amitié. En disant, buvez tous, car ceci est mon sang, le sang de l'alliance, qui est répandu pour beaucoup et pour le pardon des péchés. Comme on n'a jamais aimé, il nous guide chaque jour comme une étoile dans la nuit. Quand nous partageons les pains, il nous donne son amour. C'est les pains de l'amitié, les pains de Dieu. Au Seigneur nous en son amour. Nous prenons la coupe comme une seule personne. Nous rendons grâce pour le sang. Ce sang qui coula à Golgotha pour nous sanctifier, nous purifier, nous laver. Ce sang qui parle mieux que le sang d'Abel. Le sang de Jésus qui nous unit. The blood of Jesus that unites us. Le sang de Jésus qui nous donne la victoire. The blood that gives us victory. Le sang qui nous a rachetés. That has redeemed us. Oui, le sang saint. The blood, la parole déclare, ce n'est pas par des choses périssables, ni par l'or et l'argent que nous sommes rachetés, mais par le sang précieux de l'agneau. Oh, Jésus est merveilleux. Prie le Seigneur, prie le Seigneur. Pray to the Lord. Le sang guérit. The blood that heals. Le pain guérit. Bread that heals. Sur la croix, la Bible dit, par ses maîtrises, nous sommes guéris. The Bible says we were healed. Si tu as une maladie, un problème, oui, Dieu t'accorde la guérison. God is giving you a healing. Parce qu'il est fidèle à ses paroles. Because he is faithful to his pour l'accomplir et l'exécuter. To accomplish and execute. Élève ta voix et commence à l'adorer. Raise your voice and we are worshiping. Dieu est merveilleux. God is marvelous. Il n'a pas changé. He has not changed. Père, nous te bénissons, oh Dieu. We bless you, God. Toi qui nous as appelés les faibles que nous sommes. Ce n'est pas par nos œuvres, oh Dieu, mais par ton amour inconditionnel, ton amour sacrificiel, Jésus, que tu nous as rachetés. Tu n'as pas regardé nos conduites, mais tu as regardé nos âmes. Combien elles étaient si précieuses auprès de toi. C'est pourquoi tu quittas les cieux, tu t'es fait de la peau humaine pour prendre notre place. Nous qui étions des coupables, nous qui étions condamnables, mais par ton sang, oh Jésus, par ton corps, tu as pris notre place. Toi l'innocent, tu nous donnes l'innocence et tu as pris toute notre culpabilité. Nous étions sous la malédiction, Jésus, mais sur la croix, tu t'es fait malédiction pour que nous soyons bénis par toi, par ton sacrifice, par l'œuvre de la rédemption. Nous t'adorons, Jésus. Merci, Seigneur. On n'était pas compté ton peuple, Seigneur. La parole déclare jadis, nous étions éloignés de toi par nos péchés, mais nous sommes rapprochés de toi par le sang. Le sang de la nouvelle alliance, le sang de Jésus, le sang précieux, le sang incorruptible. Gloire à ton Saint-Nom.
Merci pour nous bénir, oh Dieu. Thank you for blessing us, God. Toi-même, tu as dit, Yourself, you have said, nous faisons ceci we do this. en ta mémoire. A song, Pour se souvenir de ce que tu avais enduré sur la croix pour nous, Jésus. Nous comprenons, Jésus. Nos yeux levés au ciel. Et te voilà qui viens d'aligner. Et nous comprenons que nous allons à la rencontre de l'agneau pour nous amener au lieu de l'éternité, Seigneur. Gloire à toi, béni sois-tu, loué sois-tu. Toi, le Saint des Saints, le Saint des Sions, le Saint d'Israël. Merci pour nous bénir, parce que nous participons à ton héritage. Nous sommes co-héritiers avec toi, Jésus. Sois loué, sois glorifié, sois adoré. À jamais tu seras l'agneau de Dieu assis sur le trône. Pour des siècles et des siècles, de génération en génération, d'éternité en éternité, Jésus, ton trône est affermi pour toujours. Et ton règne n'aura pas de fin. Nous te bénissons. Et que tous ceux qui aiment le Seigneur acclament le roi des rois. Acclamez le roi des rois. Le Seigneur des seigneurs. Jésus-Christ est son nom. Le souverain sacrificateur. Lui, l'agneau immolé. Assis sur le trône. Il est ton intercesseur. Il intercède à droite pour toi. Béni soit le Seigneur. Gloire à Jésus. Il est ressuscité, Jésus est Seigneur. Il a vaincu la mort, il est sauveur. Nous célébrons et chantons pour son honneur. À jamais, il est vainqueur. Il est ressuscité, Jésus est Seigneur. Il a vaincu la mort, il est sauveur. Nous célébrons et chantons pour son honneur. À jamais, il est vainqueur. Il est Seigneur. Il est Seigneur. Il est sauveur. Le grand vainqueur. Le grand vainqueur. De tous les temps. De tous les temps. Il est sauveur. Il est sauveur. Il est Seigneur. Il est Seigneur. Les grands vainqueurs. De tous les temps. De tous les temps. Il est ressuscité, Jésus est Seigneur. Gloire à l'agneau. Il est ressuscité, Jésus est Seigneur. Il a vaincu la mort, il est sauveur. Nous célébrons et chantons pour son honneur. À jamais, il est vainqueur. Il est ressuscité, Jésus est Seigneur. Il a vaincu la mort, il est sauveur. Nous célébrons et chantons pour son honneur. À jamais, il est vainqueur. Il est Seigneur. Il est Seigneur. Il est sauveur. Les grands vainqueurs. Les grands vainqueurs. De tous les temps. De tous les temps. Il est Seigneur. Il est Seigneur. Il est sauveur. Il est sauveur. Les grands vainqueurs. De tous les temps. Nous célébrons Jésus, nous chantons pour Jésus, nous dansons pour Jésus, nous chantons pour Jésus. Nous célébrons Jésus, le grand vainqueur. De tous les temps. Nous célébrons Jésus, nous chantons pour Jésus, nous dansons pour Jésus. Nous chantons pour Jésus, nous célébrons Jésus, le grand vainqueur de tous les temps. Oui, nous célébrons Jésus, nous chantons pour Jésus, nous dansons pour Jésus, nous chantons pour Jésus. Nous célébrons Jésus, le grand vainqueur de tous les temps. Papa Kissa là, va prier pour les offrandes.
Nzambe nalola totondi obotondi mokonzi na likolo penase. Tokumisio nzambe na mawa poete yo omemi biso ne sika oyo pe olobito ya ndako na maboko pambate. Pambola maboko nyonso oyo epesi kati na musala na yo pe pambola baye bamonani na ngote. Sunga biso poete mbala simakolo totia liboko na musala na yo. Kumisama na yo natina ete pamboli yo tosopilelo etikala pe umela kati na bomoi na biso. Pe ba offrande eza utile pour la musala na yo. Kanisa ba ebanso kolo baza ko célébrer kombo na yo na mokolo na lelo sumasia. Pe tika ete osopa mapamboli esika nyonso bazali na kombo na Yesu Masia. Amen. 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 S'il vous plaît, assemblée, Tonga qui te rappeler annonce mon corps na l'obité, il y a 1 heure avec Jésus. Tobanango mardi, puisque lundi, le les avant holiday, mardi, ti jeudi. 1 heure avec Jésus, s'il vous plaît, de 12h à 13h. Et puis, moto oyo aye katina biso mbala liboso. Li mbala liboso za la katina biso, tokoza na besoin ko yamba yo. Toye ba kombo na yo, na ovandi un peu muta invité yo, s'il vous plaît. Soki eza mbala liboso, s'il vous plaît. Gloire à Dieu. Ah. Gloire à Dieu, nous avons notre papa. Alléluia. Amen. Papa, tu as besoin de koyeba kombo. Place au vandi pe na mutu à inviter s'il vous plaît. Papa Christian. Christ. OK. Alléluia. Monaka mama, to monaka mama, to monaka mama. Yamba mama bazali pamboli. C'est bon, moi, maman qui est dans la place, moko boye, ba suka suka nango. Ata likole sa neni suka suka. Bon, mon agaga moitié il faut ya Hollande. Alléluia. Papa Christian to pamboli nzambe pour na présence na okati na biso. Toza église espérance éternelle. Nzamba pesi biso ga mission ko communiquer espérance, certitude, confiance, assurance.